Bapanak agala tinarawan kakapsat kinigayem nagadung rawan dito ay. Anyo. Dala na tinarawan. Amo yung kakapsat kinigayem daytoy talon daytoy parkadak ket damo pay lang nga mabasag daytoy iti kuliglig wenno masuyod ti kuliglig kitaan nyo tilamuyot nan kakapsat mabalinin nga raupan iti gapuanan na nga damo kakapsat naglamuyot madama iti patubig kakapsat kinigayem nagpiksa aga po gamin ijay karayan nakapsat kinigayem. So kitain tayo banger basit pa lang iti makita nga rumwar nga rarawan. So mano pa lang iti naalak limlima pa ilang nga bukol iti banger nakapsat kinigayem. Kasto iti kinarangay kung kinaragsak iti agtaltalon ito yan awan iti limitation iti paragtalon dito ita ngamin agtartarela ta dagitay padalong ditoy solar system kakapsat kinigayem. So hanga problema iti danom kakapsat no dalakit init namang iti power kadagitay solar tayo kakapsat kinigayem panel dagitoy kakapsat iti nagpintas nga pagbiyagan. So nakapapal iti biyag ti Manalon naragsak do nagbubulubon dahil suda pay